Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salati ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Birêd min, berê nokno mi fîdyo mi doxist mijwaro ser meselê qurban û îdê û tiştî dihono mijwaro hewl do. Tiştî nîhene ekê hînê ji wero tewdîh kim, ekê ji wero tewdîh kim û nîhayetî fîdyo tekbîratil îd ekê ji wero tekbîr kim menê êb dewletê Ewropa ew derê di tê di rûniştî dengê ozonê nobîsê dengê tekbîratil îd meselen notîgên de menê winî ji xwe re gulênen Înşaellah bê Xwedê Rebbil Alemîn Xwedê qismet ke û nesîbê gî ke înşaellah em herin hecê xwe jî bikin bi ê Xwedê Rebbil Alemîn û dengê ozonê bikin înşaellah û dengê tekbîrat li îd înşaellah bi ê Xwedê Rebbil Alemîn. Noko sualek pir darûrî heye ji min hatî pirskirin dibên Şêxê min noko royê Înê, royê înê bi xwe weqfê îdê mezin, royê Erefet, royê Erefet kî şox royê înê. Û menê roje însan ne caîz e nîheîyen royê înê roje bigirê. Tayeb helê xwe çi ye hevo ye heltera innî no meşê însên royê înê roje bigirê hevo Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gotî. Pêxember aleyhi selatu vesselam got, got merî royê înê êkê roje bigirê bikûn berî wî Meselen berî wî royê pêncşemê rojê girtî û ew meselen royê înê rojê girt êkê sebtê bigirê. Hono ye. Ema meselen royê înê bi tenê tekê bigirê no. Xêrî rû te girt ziror tine ye. Ew meselen pêncşemê û înê û sebtê ti bigirê tişt pê tine ye. Wekî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dikir. Welakin royê Erefet ê weqfê kîşox royê înê. Tayb meseleyekê çû bibê hono ez jî bi we re bibim. Pêxember aleyhî selatû wesselam wextê ji me re bi me re got innî royî înê rûji megirin qesdê Pêxember aleyhî selatû wesselam innî ê înê hîro înê îdê mumîn û misliman hîro rûji megirin. Bes hevo ê erefet rûji di royî înê tikê rûji bigirê hevo ê erefet. Wezonî çûye. Îzen coîz e, royê înê û rojê xwe bigirin, royê pêncşemê înşaellah bi ê Xwedê Rebbilalemîn robin se'ra û niyet kin, bi dilê xwe do niyet kin, înî ya Rebbî ez ki hîro rojê bigirim. Yonî ser royê înê. Taban se'ra kî şox dibe? Royê înê. Berê ozonê sibê yonî em bibin nîv şev şûn do mesela wir robîn se'ra, wa non xwar wir robîn wir ro nebîn tişt pê tine ye. Welakin niyet kin Inni ya Rabbî hîro ez kê roji bigirim înşaellah we teala. Sekin cem me saet dew di du şûn do dibê royî din. Noko hîro meselen çorşemê ne wergiyê heto saet dew di di hîvorî meselen dibê saet dew di di hîvorî dew di di qut kir ortor dibê royî pêncşemê. Bes ê me kî şox meselen Wextê limê şîvo, limê şîvo şûn do, însan wextê meselen em bibin xûca ozon do, ti birûjî ye, ji şîvo tê hesêb heta royê din. Elmuhim vê tiştî serê xwe pê ew mekin, bil muxteser royê pêncşemê hîvorî saet dew di du şûn do ew berî wî wekî şix niyet kir ziror tine ye, wekî şix niyet kir. Berê ozonê li mê sibê we av meselen we niyet kir, we non xwar, we avinî xwe vexwar, nêt kin ya Rebbî hîro ez kê rojê bigirim, hîro royê Erefet ez kê hîro rojê bigirim. Feîzen roje helal e, royî înê, heva vê roja eleqê duyê bi bi înê tine ye, eleqê di vê royê win kê rojê bigirin ê royê înê eleqê di xwe bi Erefet heye. Welîzalik caîz innî em royî înê rojê bigirin. Sewabê xwe Pêxember aleyhî selatû selam me ro hedîs hewil da innî sewabê royî Erefet çi ye kî bigirê meselen sewabê xwe çi ye sewabê xwe salî çûnê çiqasî meselen gunê te heye Xwedê Rebbilalemîn ji te re af dike û salê ê tê Xwedê Rebbilalemîn ji te re af dike û ecir sewab ji te re yozmîş dike. Teb'an ne yek herê nêtê xwe pîs ke, bibê ez îşê muherremet bikim, îşê memnû, îşê meselen kebaîr, tiştê di muherremet em herin bikin, em bibên wella Xwedê ê af ke, edeben we îhtîramen însan vê îşî noke. Welîzalik Xwedê Rebbilalemîn gunê te solî çûnê û ê tê af dike û ecir, ecir sewab ji te re yozmîş dike. Ji solî çûnê heta solî tê sekin ho hevo sewabê meselen ê Erefe. Hinek hene em bibên meselen ewel meselen Zulhicê Zulhicê rojê digirin meselen dehe yek di du sisê heta meselen royê weqfê rojê digirin tişt pê tune ye. Bes hinek hene qado ser wan heye xaseten jin hîro eyê însan qado ser gênde heye ji mihê rojê no meşê nofîl rojê bigirê. Ebeden no meşê. Tikê çiqasî qado ser te heye tê xelos kê paşê tikê royê Erafat bigirê, eşra min Zîlhiccê meselen tikê rojê bigirê, nîvê Şe'ban, çimo dişemê, pêncşemê te çi girt meselen bi heva îş li te dinirê bes welekin Her yek qado sergên de heye ê mehê rojiyê no meşê win nofîl bigirin ne Zulhicê û ne dişemê û ne pêncşemê û ne û ne dew sisê û dew çorê dew pêncî mehê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem eyyamil bîd digirt rojê dew sisê dew çor dew pênc hevo no meşê te bigirê Erefet no meşê te bigirê merî qado sergên de heye El qeda qeblel newafil. Yonî silef, qado, xelos ke, paşê tikê rojê meselen nofîl tikê bigirê, bigir. Îzen eyî înson êkê nofîl bigirê rojê nomeşê heta çiqasî qado ser te heye tu xelos ke, paşê rojê xwe bigir û ê êkê rojê bigirê royê erefet, royê înê bigirin, royê pêncşemê meselen nîyet kin heta meselen dibê royê erefet, royê weqfê Rojê bigirin înşaellah ecrê we û sewabê we pir heye cem Xwedê Rebbil Alemîn û me'nê meselê qurbano pir hene înî dibên Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotî ê êkê qurban bike bi novî xwe yonî meselen ê êkê qurban bike se em bibên meselen berê eydê bi dehe rû no meşê pûrê xwe qut ke pûrê xwe çêke ew dir noqê xwe Erê rost e hedîsê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ser vê tiştî heye welakin pir mufessirîn gotin hevno ê hecê ne ê bi hecê û hinek hene gotin no merî odî jî. Fe hinek hene ji ulema gotin te kir tê bikê te nekir tu nokê yonî meselen em bibin tikê qurban bikê te porê xwe qut kir dirnoqê xwe tişt pê tine ye ebeden welew te wekir tişt ser te tine ye û no no tu sikinî heta tu qurbanê xwe bikê Dîsa adî ye wezanî yonî ne ferz e. Heva îbara en yonî ecrê xwe ecrê vê tiştî sewabê vê tiştî heye. Innî teşebbuhen bil hiccac. Tikê qurban bike porê xwe mesen qut meke û durnoqê xwe tikê we neke we meke bes welakin pir ulema û fuqeha gotin innî vê tişta ne muekked e 100% innî durnoqê xwe bêlin Pûrê xwe pêlin yonî meselen em bibin dornoqê me hono dirêj be gemor dikeve em qut nekin. We zonî çû yê mesele. Fe îzen we hîş tişt pê tine yî we qut kir û pûrê xwe we qut kir tişt pê tine yê. Ê êkê qurban bike ema însanî adî tişt pê tine yê. Û em werin ser tiştîkî din min bi we re got her însan êkê qurban bike meselen dewletê Ewropa meselen vê rûno yek ji min re meselen pere hewlandin got şêxê min ti wekîlê min e ji min re qurban bike Û ji min re şand û xelas nako qurbanî gindim minî kirî minî hazir kirî ez kê royî eydê mesen şerjê kim û pê teserruf kim înşaellah bi ê Xwedê Rebbil'alemîn. Yanî eyî însan li Ewropa kîjanî dewlet ê kê para ji yekî ro bişînê inî menê wekîlî gindi bi jê ro qurban bikê tişt pê tine ye ebeden. We zanî vê tiştî meqbûl înşaellah bi ê Xwedê Rebbil'alemîn. Û hinek hene dibên şêxê min ez kê qurban bo ruhê bofkî xwe bikim, ez royî weqfê bikim lê royî eydê no, royî eydê jê re bike menê ecir û sewab temam bê, bila meselen sewabê qurban gîn pê gînê gînde. Berê eydê meselen tu şerjêkê hevo dibê goşt wekî pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotî, hineko ji pêxember sallallahu aleyhi ve sellem pirs kirin, Niyet berê li mê eydê çû qurban şer jê kir, qale innema huwe lehm, yanî heva goşt e, adî ye, şer jê kir û xwar, heva ne qurban e. Ema meselen tikê bi qurban kê se, tikê meselen mîk xwe wînê û tikê şer jê kê, tikê bi qurban kê, be'dî li mê eydê mezin te xelas kir, Orto vê çaxnî here şerjêkê ber ruhê mirinê te, ê te, ê kulfetê te, ê malê te tê vê çaxnî tê şerjêkê ecr û sewab digînê te înşaellah bê Xwedê Rebbil Alemîn. Feîzen qurban tikê bû ruhê bofkî xwe ê mirin tikê şerjêkê royê weqfê şerjê meke heva adet û teqalîd esasê xwe şer'en ebeden tine ye. Welakin. Yonî şer'en çi heye şer'en tikê qurban bikê bo ruhê mirinê xwe tê royî îdê jê re bikê manê sewab bigêndide yonî bigêndigîne înşeallah bê Xwedê. Ema berî îdê hevû odî ye û mebên salê ginde û mebên çelî ginde û mebên heftrokî nizam çi vê tiştî şer'en ebeden ne mesmûh e. Kîjanî royê tikê jê re meselan îstîxfar ke, dua bike, tikê jê re xwêr xêr bike meselan bo ruhê mirinê xwe bike bes welakin texsîs meke. Mebe heftrokî ginde, çelrokî ginde, pêncro solê ginde vê tiştî bid'aye esasî wî şer'en ebeden tine ye vê tiştî. Şer'en do çi heye tê jê re dua bike û îstîxfar ke yanî ne ti înnî ti texsîs ke. Vê tiştî tim heye. Ne darûrî înnî meselen solê ginde ew çelî ginde ew heftî ginde. Vê tiştî merfûd e. Tikê xêrek bike, tikê îşik bike, qurbanek bike, royî qurban jê re bike. Tikê jê re dua bike, tim jê re dua bike. Tim jê re îstîxfar ke, xêra jê re bike. Ne illem tu texsîs ke. Wezonî çi hevo meselê ê mirin û şerjêkirinê ê mirin. Xwedê Rebbil Alemîn ji we û ji ummeta Muhemmedî rozî be înşallah. Min xwest vê tiştî ez ji we re beyone bikim. Fîdyo neqil ke du neqlo sê neqlo lê sêr kin menê win usûl win zonibin û merî êkê qurban meselen şerjêkê tikê di wechillahi teala di rik'at li mêkit li mêkit li mê nake adî ye yanî ne ferz e. Hinek hene vê tiştî jî ji min pirs dikin dibên yonî darûrî em di rik'at li mêkin tu kê bikê tê bikê te nekir tu nakê ne wezanî xwedanî qurban ê werê qurbanî xwe sêr kê meselen jin bê kî bê û tu nehat dîsa pê tişt pê te neyê dînê me elhemdulîllah dînek yisr e we leyse bidînek esr elhemdulîllah fedlê xwedê rebbil alemîn fe înşallah xwedê rebbil alemîn qebûl kê ji we û ji me û ummeto Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem û eyî sual û istifsar Cem we do heye se ji min re telîqat yezmîş kin înşaellah ez î cewabê we bi we dim se innî e boş bîm înşaellah win zanin dexit mekin ser min heye ke telefono ke whatsapp ke meselen deng kirin û teb'en gî bi umûrê dîn û îşê şêxluqî û îla xêr zelik pir dexit ser min heye Xwedê ji we razî be. Eyî sual heye yozmîş kin telîqat û fîdyo me belo bikin bilo ecir û sewab li we gînê û li gişto ko gînê înşaellah û ê îştîrok nekirî îştîrok kin bilo qenotê me mezin bibe înşaellah bê Xwedê Rebbil Alemîn Xwedê û Pêxember ji we rozî be Subhaneke Allahumma we bihamdike we la ilahe illa ente aleyke tewekkeltu we ileyke enebtu we enne Muhammeden abdike we resulike sallallahu aleyhi we sellem Noko ez kê tekbîratil îd tekbîr kim Manê winişxoro gulênen înşaellah. Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber La ilahe illallah Allahu Ekber Allahu Ekber ve lillahil hamd Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber La ilahe illallah Allahu Ekber Allahu Ekber ve lillahil hamd Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber La ilahe illallah Allahu Ekber Allahu Ekber ve lillahil hamd Allahu Ekber kebira velhamdülillahi kethira ve subhanallahi ve bihamdihi bukreten ve asila. La ilahe illallah wahdeh sadaqa wa'deh ve nasara abdeh ve a'azze cundeh ve hezemel ehzabe wahdeh la şey'e qablehu ve la şey'e ba'deh la ilahe illallah muhlisine lehu'd-din ve lev kerihel kafirun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed ve ala ashabi seyyidina Muhammed ve ala etba'i seyyidina Muhammed ve ala ezvaci seyyidina Muhammed ve ala zürriyeti seyyidina Muhammed ve sellim teslimen kethira. Rabbi iğfir li ve li. ارحمهما كما ربياني صغيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.